Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdengdengeg. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kanipagayam tayo nga Agnes. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan nga Agnes. Tinak istoryaan ita ket may papan iti asawak asigod nga isu ti agtagtagibalay tasyak ket nga rod ti adda trabaho na. Ngem idi isu na tinaaddaan iti trabaho ken napadas na tinagsweldo wenno nakaiggem iti kwarta kella at matlatan ang imato ti purwana. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Oliver! Hoy, Oliver! Dalang. Ay unay kan, bigbigat nga matmaturog ka. Makaturog ang nga rod, di maturog ak. Ay sus, awan mon, Oliver. Talaga nga awan aasensuan ti biyagyo no kasta ti aramid mo. Nagdakkelan ka baki, ngamday tasadot mo ti pangpangrunam. Ninanang mat. Talaga mat, awan kit di babain mo Imbes at tulungam di asawam. Saan taagbibiyag kamot adon kabayatan ti panagtrabaho na. Anya ti kayat mo asawon ngay. Isunto pailaang ti aglabakan aglinis dito'y balayo inton sumangpat kasta ka de. Saan mat ananang? Saan mat nanang? No talaga ka mo ilaang. Di si ka kumamot ng ti mga ramid kadagiti matrabaho dito unag ti balayo. Iti kasta maragsakan mo't ajay asawam. Kat huston di pigsaan ti sa uyo. Tama nga lumangag dagiti karuba. Nakababain. Apay, di mo kayat amaamuan dati kinasadot mo. Hustong harudon na anang. Alawanin. Aramida kong ti bagbagayo. Nasayat mo ta simangpat kan bakit. Agina na kabailaan. Taos tunto-inton maluto tilutlutwag asidaan tayo. Ne, mas daawak sa alakay. Namiris ko arumbang lang mo tatulungan ka. Iso ang nagluto ako na. Tapno saan nga isupay nga ramidam. Nagsaya atin no kasta. Kat, anya ngay nga rutiin luto maapang rabyan tayo lakay. Sinigang akar ni ti baboy bakit? Ay na, nagimasan no kasta lakay. Wala. Adamot na bati itinted mo nga igatang ko iti darat kan semento. Iso nating gatang ko iti sidain tayo. No kasta, nagatang mo nga rod aminan dagiti materyales ang mausar para iti extension ti kusina tayo. Wala. Kompleto ti mausar bakit? Nasaya at mat nga rod no kasta. Kat, kaanong ngay arugyan nga aramidan? Rugya ko ninton bigat. Iti kasta, malpas sa dagos. Sige nga rod lakay. Apay, di ka mangayab iti kadwam? Saanin bakit? Inuti ko, tayo supay man ti maitangdan. Sana balik ta kabaalak mo. Kan may isa, basit lang mo dayay. Ay katsi ka nga rod ti makaamu alakay. Angam no ka sa pulam ti kadwam, mangayab ka lata, iti kasta saan ka amarigatan. Saanin? Di ka kadagdanag, ta kabaalak alipasin dayay asisya. Danag mun aya. At iti kwarta pagpalingkim lakay. Ano sampay laang ti mapan agpalingki ata ni talaga adyak masango. Wain, awan parikot iti dahi tabakit. Awan nga rod trabaho, di siyak ti mapan agpalingki. Kang runani ta amin, siyak ti agtagibalay, ken mga sikaso kadagitan nakta. Banag apagyamanak unay lakay. Makaginawa akmet no ko At least, saan ko na pampanunutan dagiti matrabaho dito'y balay, kalpasan ti trabaho. Awan na nyaman na bakit. Syakit di at irumbang agyaman ken ka. Tas ikati agbirbiro para iti pamilyata. Naimbaglakit din ko nam ata na pagasatan akmat anaawat iti trabaho. Tano saan ay kat ang mga no agpada nga awan trabaho na ita.
At danto kat may padamag amay sa pamilya anatay itibisin asi mumulagat. Ay, jakmot, itulok ano bilang bakit? No bilang taon trabaho, ay kat ikarigatak mo't at agsapol iti panggatak no kasparigan. Nga ta? Katuan, awan man labilib mo kanyak ako na akon bakit? Saan mat nga iti awan ti bilib ko kan ka, Oliver? Ti kanyak lang. Arami ti pakakitaan. Saan apuro sa ulaeng? Dahil bag nga oras mo, Oliver, anak ko. Ah, na kayo magkaananang. Umunag kayo Yung kayo agkapi sa kusina. Ipagpabalay yun tanay. Saan kayo amasikaso? Adupay taramidag. Day, si kamot nga agpaison taglinlinis, anak ko. Kapilitan Tawan mo't nga rog trabaho nanang. Anusa kon ate agtagibalay. Tapno ore kas kasano kat matulungak lata mo't asawa. Di mo't isumot laang ti kunayo idi kanya. Ay kat nasaya at mat ano tinungpal mo timbilin ko kan ka, anak ko. Una lang, kasta ti kinatulnog kong anak. Agmay-may sakalaang arod ita dito'y balayaw. Uwain, simrek ni Agnes iti trabaho na. Napan mo't nag-eskwela dagiti ubing. Isong agmay-may sakit at ito'y balay nanang. Apay no padasamot nga minti agsapol iti trabaho, manak ko. Tani, nakababain mo't kadagiti nakaikamangam. Anya laangan nga iti ibagada, numaamuanda nga aging gaita kat awan pay laang trabaho. Agsapsapulak mo't nanang. Iso na lang ta talagang awan pay nasapulak. Di ka agsardeng aging ga makasapul ka, anak ko. Manu atawon mo't ati asawam tagsapsapul. Apay, di ka mabain. Sika ti lalaki. Iso arubeng nalaang arod, asika kumati agtrabaho para iti pamilyayo. Agiddan tan nga agawid, friend. Uray umunakan, friend. Madamdama akpay nga agawid. Di mo ibaga nga ag-overtime ka manan, Agnes. Kasta nga rod, Ruby. Talaga nga ag-overtime mak, ta sayang mat. Iso nga uray umunakan nga agawid. Ay sus, sobramat daytan akin nagagat mo, friend. Masapol nga agagatak, friend. Tapno saan nga agbisin ti pamilya. Kan maysa, amumat asyak lang ang tagtrap-trabaho. At least kan ka tada trabaho yu adwakin nila kay mo. Pagtrabaho mat nga minilakay mo iti kasta, ada katulungam. Nabayag matan nga agsapsapol. Ngam awan mat masapulan na. Barang ano addan tumat laang mabirukan na. Tapno dua kaminton nga adda trabaho na. Sino di kinasarita may ti cellphone bakit? Nabayag kayo ba ta nagsarsarita? Ni Roy anak lakay. Di ka kaisuna ka anak ni kabagis mo, Felix? Wun. Kapay ka nung nawagan na ka bakit? Damdamagan na ti cellphone number ni Oliver. Saan na kanu ngamin makunta? Di namot kanu mabirukan ti Facebook account na. Iso nga imbilin na ti panangtad ko iti number na iti anak ta. Tapay ka na. Agkasapulan kanu ti kumpanya pagtrab-trabahuan na iti security guard. Kat ni Oliver ti kunanang irekomenda na. Ay kat nagsaya atin nga ino kasta bakit? Gusto mo't tapno agtrabaho mo't tan di anak ta. Tanay, nakababay ni ta asawa na. Mano atawon mo't tan ani Agnes nagtrab-trabaho para kadakwada. Day takot nga rod lakay. Iso mapanak ijay balay da itamat laang. Mapan ko itadkin ni Oliver ti number ni Roy. Iti kasta makapagkinuntak da. Bakit? Adda ka di ba kam, Oliver? Kaya't kung agtulag ta. Agtulag ta iti, anya lakay. Isirek na kanuninsan ro iti trabaho. Anya ngay at trabaho ti pangisirkan na kan ka. Security guard. Ay kat mayat Mayat talaga bakit? Ngamin, saan lang basta security guard? Ni, anya ti kayat mo asawan. Am muna ka no ti boss iti dayjay nga agency. Iso mabalin nak nga irekomenda iti nangat nga to a posisyon. Ni, nagsaya atin ngay no kasta lakay. Launay, bakit? Kat anya ngay ti ko nam apagtulagan tan.
No bilang tamaawat ak iti day trabaho, agresign kan iti trabaho. Ha? Wala, tas si kantumot ang tagtagibalay. Sikat yung mga sikaso kadag iti anak ta, tas siyak tumot ang tagtrabaho. Ay, katwan day talagayam. Kay kayat kun atap no makainanaak met, tani. Manu atawon met asyak tinagtrab-trabaho. Wala, aginanakamot, tas siyak met tagtrabaho bakit. Sapay la ko mga rod maawat kamutan iti ibagbagam nag-applyam, Oliver. Sigurado day ta bakit. Ngamin, at dani kasinsin Roy jay. Isukan nung ti makaammo amang isirrak kanya. Yes! Yay! At dan trabaho bakit. Agpaiso? Uy! Ay na, nagsaya atin ngayon kasta na kay. Kamaudyanan na at damot lang ang trabaho. Uwan bakit? Siya akong tagtrabaho. Iso si kamot ang tagtagibalay ita. Katwan awan parikot iti day talakay. Kaano ka ngay ngarot amang rugi? Mangrugi akto iti umunang aldaw ti sumaron na abulan bakit. Ayun mayat ti umuna nga aldaw ti bulan apan ang rugim lakay. Say-saya ato iti kasta, agbayag ka iti trabaho. Uwan bakit? Siyak pa iti ko nam. Katno inkarin ni kasinsinroy ti pan naka-ipromote ko adagos. Inkarin na nga iso ti makaamukan niya. Adayo adakdakil ti sweldo ijay ta private company. Wan, ngam uray no kasta, di ka unay mang namnama lakay. Basta aramidom latta kumaana saya at ti trabaho. Iti kasta, mayat ti record mo. Umusta nga bakit? Anya ti madama gidi anak ta. Naawat ka dimot lang iti naplayan na trabaho? Wan lakay, naawat ka numot. Ay kat nasaya at karon ano kasta. Kamaudyanan na at damot lang yung trabaho na. Wan, pinag-resign na nga rudan ni Agnes iti trabaho na. Ta iso kanumeten ti mga sikaso kadagiti anak da. Ni kanumeten Oliver ti trabaho. Rumbang laeng ani Agnes ti agtagibalay. Ta isukit nga ron ti babae, bakit? Wan hustumot kit di tadan trabaho jay anak ta. Tani, siya ko unti mababain kada abalayan. Agpanatan abakit. Oras siya, kastaunay abain ko kanakwada. Iso anasaya at magtadang trabaho na. Agnes, bakit? Agnes! Apay ayalakay. Bigbigat aday tamanan ngiwat mo ti mangmangeg. Adda akla ang mat dito'y abay mo. Ngum kasla adda ijayruar ti kasarsaritam. Wana, tapno mangeg mo ti bagak. Dahil tamot lang kami ng cellphone mo, tas asikaswam. Na, Isaganam ti pagbadok. Agraman sapatos kin medyas ko. Iti kasta, dahil talangan mangisuot ti aramida kinton malpasak ng agdigos. day taman ni. Iso ti nakadisto di ayan ti sofa. Idi pa'y larabi nga insaganak dagita. Ti kalugong ko ngay. Day jay mano. Adda iti rabaw ti TV. Isaganam ata mga lumalipata. Wun. Anya pa'y ti pasaganam, Oliver. Awanin. Basta siguradum lang nga nakasagana amin na gito usarat. Nakasagana nga rod aminin. Dagulit kamot. Sige nga rin tagdigos akong. Tani, aldawan. Maladawak manin mo kastoy lang. Na, una yan ti asawak. Agkaiwara ti medyas kan sapatos na dito'y salas. Ay, una yan. Oliver! Oliver! Agdaag dito si Led. Agsuksukata. Abaya. Apay, adi mo lang mayornos matan ti sapatos kan medyas mo. Agkaiwara mat dito'y salas. Ay kat iurnos mo matan tani. Nabambanuga ka na pa nagtrabaho. Anya? Aywan. Itimplanak ban kinti ti kapek. Kun iaramidan na kiti sandwich. Kamirinda kinton madamdama kabayatan ti panagbuyak iti TV. Awan samat aramida. Di si kante agtimplakan agaramid iti sandwich mo. Si kamot tan atani. Amumot anabambanog da tao. Pag serbyan nakmat ita tasyak mat ti adda trabaho na. Oliver, Alam na. Ingkan iti pangibabaw na ka. Agawam. Tanay. Makakapiyak o na yan. Agnes! Iyawatan nakman pa iti danaw.
Diyan na lamis! Ikami taayos na! Mabit lang tani, jak mapanawan ti lutlutwag, ang mga numaksat. Ay, una yan! Mabitla ang makain inumak una yan! Wan, mabit lang, umayan. Agawa, ama! Oh, adto yun ti danum adaw-dawatang. Urek lang na bang arang nga minum itinalami sa danom. Ta chinelas ko ngay. Sa dinutaan na. Day taman ni, adda di ta sirok ti tugawan. Iyawat mo mga rod. Anya, ay unay kan Oliver. Nagasidag lang aruden kan ka. Ngumpayawat mo pa ila kanyak mat. Apay, ada reklamom. Ha? Nalipatam sa mo na siya trabaho. Nalipatam sa mo na siya sapsapol para iti dahito ang pamilya. Nalipatam mon, Agnes. Ay, ala. Tapno di mo mat ko na. Sige, siya kung ti mga na iti chinelas nga asidag kan ka. Tasakto iyawat matlakan ka. Kasta, agtungpal kamot lagayam. Nagadupay lang nga saom. Kahit kumusta kayong matan, anak ko? Kaasi ti Diyos, nasaya at kami matlat tananang. Da kayo ngay, kumusta kayo matan? Naimbag man ta nakapasyar kayo dito ibanay. Wan, talaga nga gagarak ti imay, anak ko. Nadamag ko nga men nga adagaya mong trabaho di asawam. Ay wala nang, pudno day ta nadamag yun. Ay kat nasaya at mo't kunaklaki din no agnanayo ng asikalatan ti agtrabaho para iti pamilyayaw. Kasla na sa isaya at paikit di akas ta kumaan nanang. Ne, anya ti kayat mo asawan, anak ko. Masurunak kin ni Oliver. Manipod addan trabaho na, kaslalim mas tugmatan. Anya? Day tatipod no nanang, kunammetlan asinon. Agasa man ta naglaing nga agibaon, uray dagiti banag nga addala nga ruden iti asidag na, ipayawat na pailaang kanyak. Iso ano maminsan, talaga ang masursurunak iti asawak nanang. Ay kat ano samon ati asawam, anak ko. Ang mga nunabanrugmet iti trabaho na iso akasta. Ti kanyak laang met, nunabannog, ibaga na saan akas jaykit din ti trato na kanyak. Sa bagay matki di Ay kat kasaritam to aji asawam, anak ko. Damagam no apay akastamot tanti og ugalyan da. Ay nasaanan nanang, bayamon. Sigurado asyak tumanan ti dakas no bilang laang. Nakatrabaho kan nakasweldo laang, kunammetlan asinon. Ngimatumetan ti purwana. Ay, masurunak. Sa dino tinaggaw po, Agnes? Naggapuak ijay balay tigayim ko. Anya tigin nag-arami day? Adala ang nagsaritaan mi may papan iti trabaho. Anya man na trabaho day ta? Apay, naumakan ayang agtagtagi balay. Imbis nga aglinis kakit di dito balay, saan ta day takit din mapan makichismis na raramidam? Na, kat no itaakla ang amapan ijay balay darupi. Ita, kastakit din ti bagam. Kat purno man. Mamwakla nga da sa baling aramidan nyo. Talaga makabil ka. Oliver. Ato iti suldo. Sikanti mapanagpalingkin doon bigat. Makaammo ka namang budget iti data. Iyan anay mo. Saan man nga minatilag at gatangab. Dagiti importante lang tapno makatipid tayo. Wan, di ka agdanag. Taamok mat ti mangi budget. Kahit nakaluto kan. Wan, itay pa'y Ingka nga ro ni sagana ti pangrabyan tayo tamangan tayo. Tanay, kastao na yun abisin ko. Makapasurong da kita na tao! Apa yan, Oliver? Asino man yan ti pagpupudutang? Gagita oran ba'y napasipsip sa opisina? Ay na, masuro na ka talaga. Apay ngamin ayan, anya tinapasamak. Awanin na naikata ko ni ti trabaho. Anya, ni, taapay mat ngay. At dangarod nang ipulong kanyak kapoy ti kanayo na panakaladaw ko. Katidakas na, nadanunan nakpay ti hidmi ang nakaturong ijay site. Anya? Salbag kit de. Inapalan laklakit de. Iso ang pinaimbestigado ti lisensyak. Gaputawan maipakitak, inigkat dakon. Kuna
Anak man no madamatipan na kaiproseso ti lisensyam ka security officer. Diya ko niya asikaso Tayong karimot nga rod ni Kasinsinroy nga iso ti makamukan niya. Nagtalegak. Tako na namot nga Adam amuna abaker. Awan mo't naramitan na. Idi inikatdak tinangat nga ito nga official ti agency. Daytan ti bagbagak idikan ka. Saan aga po taad da baker wenno kapit mo ket maaramid mo ti kaykayat mo. Nasaysaya at matlaan no agdalan ka iti umno wenno legal a proseso. Ti amok agad ti mismo amanis mit ti kumpanya ti kakong kontak ni Kasinsinroy. Saan mo't gayam? Awanan na. Awan man ang trabaho. Bakit? Naimbaglaangan taapag husto a hiring manen ti sigod a nagtrabahwak iso a ginundawayak manen tinagaplay. Ket kaasi ti Diyos naawa takmet. Aging gaita siyak ti agtrab-trabaho ket nilakay kumanen ti agtagtagibalay. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket sapay lakuma ta nakaibati iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg tuy innak inbinglay apakasaritaan ti biag mi ngagassawa. Tuy pagayam mo, Agnes. Ken ka pagayam, Agnes. No para kanyak, rumbang nalaang kumamet ket nga agtinulong dagiti agassawa kadag iti trabaho iti uneg ti balay. Saan laeng a babae ti akin obligasyon iti aglinis, aglaba, agluto, kanda dumapay. Rabbang nalaeng nga agtinulong ti agassawa iti amin a trabaho. Anya ngay ket naikatmet adagos ti asawam iti trabaho na. Anusam manen asika ti agsapol para iti pamilyayo. Ngem ibagam ken kuana tamang sapol manen iti sabali a pagtrabahuan na. Iti kasta ket agtinulong kayo para iti binukalyo a pamilya. May mayat metlaeng ano agtrabaho kayo adwa tapno nalaglagan ti panagbiagyo. Alakastan pagayam, Agnes, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.